Үтүө күнүнэн. Биһи буоллаҕына Үтүө күнүнэн барыгытыгар. Марфа Сергеевнаны билиһиннэриэхпин баарабын эһиэхэ. Кини бу компанияҕа, Петр компанияҕа бу продукцияны иһэн туох результакка кэлбитин кылгастык билиһиннэриэн дии. Күндү табаарыстар бу олус үчүгэй от күөҕэ өҥнөөх бу сарсыардааҥы аһылык диэн бу буоллаҕына икки капсулаттан турар фиолетовай уонна маҥан киэһээҥҥи аһылык диэн утуйуон иннинэ 15-30 мүнүүтэ иннинэ иһэн баран Үчүгэй баайдык утуйан хаалаҕыт, сарсыарда уокутун ханан уһуктан кэлэҕит. Былырыын баччаларга биир сыл анараа өттүгэр мин бу бэртээхэй аһылыгы буламмын үөрэн-көтөн, дьоллонон ахан сылдьабын. Особенно бу күннэргэ дьоллоохпун. Наһаа үчүгэй акция саҕаланна, наһаа үчүгэй маркетингмыт уларыйан, аны дьон результат бөҕө ылар. Бэйэм эмиэ бу күннэргэ олус үчүгэй результат ыллым. Урукку да өттүгэр биир сыл, сыл устата испит кэммэр, конечно, арыый эдэрбэр түстүм, үөһүм үчүгэйдик таххар буолла, уҥуохтарым особенно сүһүөхтэрим да чэпчээн, быччыҥым үлэтэ хайдах эрэ ыйааһына чэпчээн, бэйэбин аны алта киилэ ыйааһыммын чэпчэтэн, таах сүүрэкэнэн сылдьар курдукпун, эниэргийэ бөҕө, сылайбаппын. Аны өрүү тот курдук сылдьаҕын. Бу капсулаларгыт күннээҕи витаминнарга уонна микроэлеменнарга наадыйаргытын биэһин бырыһыанын толуйар. Ол иһин мин билигин олох клеткаларбын клеточное питание диэн клеткаларбын аһатаммын үөрэ-көтө олоробун. Ону таһынан бэйэбит аһыыр аспытыттан баара-суоҕа уон эрэ бырыһыан клеточнай питаниелар эбиппит. Ол да буоллар син биир оһоҕоспутун үлэлэтэн, атын аспытын син биир аһыыбыт буоллаҕа дии. Оҕурдук курдук сылдьаммын арай бу тарбахпыт травмалаан истим бу, бу күннэргэ. Онтукайбар Сүрдээх күүстээх ыарахан инфекция киирэн олох молниеносно диэххэ сөп, түргэн үлүгэрдик, аҕыйах чааһынан олох тарбахпын олус күүскэ ыарытыннаран, олох почти уҥуохпар тиийэ олох сиэн кээһэ сыста. Ону бу туох диэххэ сөбүй билим нууччалыы эттэххэ ткань буолла дии, клеткаларбын иһин барытын быһа сиэн кэбиһэн олох уҥуохпар тиийэ сыста. Ону хирургтар олох быһа ыстылар. Ону мин көрдөһөммүн тохтоон бээ олох бэттахтыйаҕа диэммин бу капсулаларбар эрэнэммин сөп быстарбатым ээ бу сохрани гынным инньэ гынан үөрэн-көтөн олоробун бу. Олорсу күүстэринэ балыһа аппыттара тарбахпын быһаарылар ону мин бу хата үчүгэй баайытык бу сарсыардааҥҥыбын кытта бу фиолетовай детокс диэн детоксикация диэн именно инфекцияны кытары утары охсуһар да ыраастыыр организмҥын да ол иһин Баларбын иккилии штуканан сиэммин түргэн баҕайытык кожам түһэн хаалбыта олоччу сүллэ били сахалыы эттэххэ туох диэн сүлүллэн хаалбыта да өлөн олох ону барыта харааран деген ону мин конечно это быһа кырыйан бырахпыппыт ону бу түргэн баҕайытык үүнэн олох бэйэм обновление клеток оҥорор бу капсулаларбыт ол иһин бу түргэн баҕайытык кожам үүнэн манан барыта үүнэн Бу төбөтө эрэ хаалла сылдьар. Инньэ гынан мин олох үөрэн-көтөн олоробун. Ол дьоннор Оо, икки күн 39 градус температура этим. Быччакайым барыта көбүөн аҥар илиим бүтүннүү ыайчан. Түөрт күнү быһа обезболивающийга сылдьыбытым. Оннук ынырык олус күүскэ аны хотуу гин бөҕө олох интоксикация бөҕө этим. Ону бу олус үчүгэйдик өрүһүннүм диэн олоробун. Онон били балыһа аһатан көрдөххө, үгүс дьон олох иэдэйин сытар киһи наһаа элбэх эбит, бу капсулаҕа наадыйааччы да олус элбэх эбит дьиҥинэн баран эттэххэ. Ону өйдөөн туһаналлара эбитэ буоллар диэммин баҕа санаабын этэбин. Баҕар интернет через истэннэр ким эмит баҕар туһаныа. Тоҕо диэтэргин сахарнай диабетка, бронхиальнай астма, витилиго, үөс бүөр тааһынан да дьон бөҕө онно сытар эбит операцияланан. Аны туран внематочнай беременность эмиэ буолмай сыталлар эбит. Хаарыан турубааларын дьахталлар бу били да ыллараннар блин аны төрүүр боппуруос кыайан төрүөннүхтэрин төһө будущем. Олох итиннэ гин үлэлэһэргэ бу биһи капсулабыт олус көмөлөһүөн сөп этэ диэммин этэбин сөп. Ол иһин Барытын ыҥырабыт. Олох всем рекомендую. Сахалыы эттэххэ толо барыгытын ыҥырабын бу сэҥээриин, истиҥ, олох сразу суох диэмэн. Туох да побочный эффегэ суох эбит. Бу от күөҕүнү от күөҕүн кытта бу фиолетовай капсула антибиотигы солбуйаллар. Мин ол иһин иккилии штуканан сиэтэҕим дии. Улахан инфекцияны кыайарым сөп. Тяжелый инфекцияны кыайан олоробун. Ол иһин бэйэм бэйэм личный бу олох опыппар холобур туһаламмыт буоламмын ити эһиэхэ олох Марфа Сергеевна бэйэтэ медик, быраас, педиатр. Онон буолааны биһиэхэ күн биир куһаҕаны сүбэлээбэт. Уонна мин бэйэм уопсайынан маннык аалыктар олох урук-уруккаттан сөбүлүүр киһибин. 1994 сыллаахтан 20 сыл, 26 сыл стажтаах маннык аһылыктары аһаабыт киһи олоробун сөп. Ол иһин олох сөбүлүүбүн. Бэйэм оҕолорум, аймахтарым да бары сииллэр. Ол иһин Киһи олох бөҕө туһанна. Аһаа, ол бары туһананнар, аһаа, этэҥҥэ уонна туту ыалдьыбакка дьаллар, ону ити билигин балыыһаҕа сылдьаммын Хатан иһиттэххэ дьоннор этэллэр, оо, уруккаттан манныктары испиппит буоллар манна киирэн сытыах эбиппит диэн. Ким быарын операциялатаары сытар, дьэ өйдөнөннөр, дьэ саҥа бэйэлэрэ эмиэ онтон-мантан истэннэр атын эмиэ маннык курдук аһылыктар эмиэ син саҕалаан иһэн эрэллэр эбит сөп. Ону этэллэр ол урук-уруккатта испиппит буоллар манныкка тиийиэх уох эбиппит диэннэр. Гепатит Аҕа гепатит сылаах иин дьоннор сыталлар, олор уже осложнение ыланнар, быардарыгар операция диэн оҥоттороору сыталлар игин. Холобура, арааһынай ыарыһах наһаа элбэх. Сахарнай диабеттан тарбахтарын быстарбыт диэн, аны олох рожистое воспаление диэн олохтоох ириҥэҕэ уста сылдьар дьоннор бааллар эбит барахсаттар. Ол дьэ киһи аһынар отой уонна наһаа көмөлөһүөххүн баҕараҕын. Ол иһин бу интернет ситим нөҥүө баҕар кимҥэ эмит тугу эмит туһалаайахпын диэммин бу